أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا نعم المولى ونعم النصير والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, pagi hari ini di hari yang ketiga bulan Rabiul Awal atau yang sering kita kenal bulan Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah masih memberikan kesempatan, pelonggaran waktu serta kepastian. Pagi hari ini kita diberi istiqomah oleh Allah di setiap Ahad yang kedua mengikuti kembali kajian rutin kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Juga sekaligus pagi hari ini kita kembali bisa memakmurkan rumah Allah, memuliakan dan mengagungkan tempat yang dimuliakan dan diagungkan oleh Allah lewat Masjid Subul Salam Monten Ubeng Kertajaya Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan pagi hari ini di tempat yang diberkahi, dibalut, dibungkus dalam suasana yang indah, suasana yang dicintai oleh Allah lewat kajian ilmu yang bermanfaat. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita jalan lurus, jalan yang diridhai oleh Allah, diiringi selalu dilimpahi berkah-berkah dari para aulia-Nya, dan semoga kelak Allah juga memberikan izin pada kita untuk bisa menerima dan beroleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Diberikan oleh Allah tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, berikan keluarga sakinah mawaddah rahmah, diberikan keturunan yang soleh dan soleh, diberikan pemimpin kita, pemimpin yang baik, yang adil, yang bijak dan cinta kepada rakyatnya. Negeri kita juga semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah, jadikan negeri yang aman, tenang, tentram, makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah dalam tunan kalimah la Bismillahirrahmanirrahim. Ma nafa'a al-qalba syai'un mislul uzlati yadkhulu biha maidana fikratin. Ma nafa'a ora maringi manfaat al-qalba ing ati qalbal muridi tegese atine murid wong kang ngarepaken wusul dhateng Gusti Allah, ditadhiri ing dalem bersina atine min ghafalatihi saking pira-pira laline murid ing Gusti Allah, wal qurbi lan keparek ila hadrati maulahu maring
pengayonane Gusti Allah kang dadi bendarane murid. Niki pasal yang ke-12 tentang anjuran bagi seorang murid untuk melakukan uzlah. Seorang murid adalah orang yang punya keinginan bisa sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka bagi murid yang bersungguh-sungguh ingin sampai kepada Allah, harus selalu menjaga hatinya dari kelalaian, kealpaan kepada Allah, dan selalu melakukan pendekatan diri kepada Allah. Ini kesibukannya murid. Ati niku kudu terus eling nang pangeran. Ati niku kudu terus ngawasi Gusti Allah. Jangan nganti lali. Dan selalu banyak beramal untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nah, tidak ada hal yang bisa membuat seorang murid hatinya selalu ingat kepada Allah dan punya kesibukan selalu mendekatkan diri kepada Allah, melainkan melalui jalan melakukan uzlah. Uzlah itu mengasingkan diri, meninggalkan bergaul dengan masyarakat awam. Nek bergaul dengan guru, bergaul dengan orang yang bisa menuntun, membimbing kita selalu ingat kepada Allah, maka dianjurkan. Lek kumpul ambek wong sing delok tak dadekno eling nang pangeran, mboten nuntun nang pangeran, itu disuruh tinggalkan. Itu akan mengganggu perjalanan kamu menuju Allah. Jadi murid itu harus selalu fokus menjaga hati. Napa hatine kudu terus eling nang Gusti Allah. 2, harus terus menyibukkan diri beramal untuk mendekatkan diri kepada ka ono wong iku atine terus eling Allah nek gak ninggalno kumpul karo wong. Ndak ono wong iku repot ibadah nang Allah kejaba ngurangi pergaulan dengan masyarakat. Kalau orang itu sudah banyak bergaul, maka pergaulan itu akan dibawa dalam pikirannya. Nah, masyarakat umum kebanyakan yang dibahas itu sesuatu yang jauh dari ingat kepada Allah. Dan banyaknya kita bergaul dengan orang itu akan banyak menyita waktu kita, yang jelas-jelas akan mengurangi amal kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi wong murid, teman-teman sing murid niku ingin sampai usul kepada Allah, hendaklah sebisa mungkin mengurangi pergaulan dengan masyarakat. Bukan berarti gak oleh belas kumpul wong ya enggak. Anda harus selektif sekali. Ojo sembarangan murid niku. Ojo gak padha kaya wong sing berhasil. Kaya siswa niku lho, murid itu kan siswa. Siswa itu harus betul-betul fokus pada pelajaran, fokus pada terus praktek nanggene teori-teori niku supaya berhasil. Murid kok jagung ae ya. Siswa kok senengane cangkrukan ae lho. Niki mboten sing ditiru gurune lain. Kita jangan niru murid itu, harus tetap menjaga hati
menjaga amal. Lah gak ono ati niki terus fokus nang Allah, sibuk ambek amal, kejaba mengurangi bergaul dengan sesama. Nah, inilah manfaatnya uzlah. Jadi manafa'a qalbal muridi syai'un mithlul uzlati yadkhulu biha maidana fikratin. Lama nafa'ah orang paring manfaat qalbal muridi ing atine murid, ing dalem terus bersino atine sangka lali lan terus nyedhekno nang pangeran. Apa syai'un suwi-wiji mislu uzlatin kang madani uzlah. Napa uzlah ai iktizalen tegese nyingkrihi anin nasi saking masyarakat umum. Yadkhulu kang bisa mlebu sapa murid biya sebab uzlah melbu maidana fikratin ing lapangan berpikir. Wong lek wis uzlah maka dia akan banyak merenung, akan banyak berpikir tentang makhluk-makhluk Allah, berpikir tentang kemahakuasaan Allah, berpikir tentang keagungan Allah, kemahaadilan Allah, kemahakasih sayangan Allah. Beda. Berpikir yang seperti ini akan banyak membantu bagi seorang murid, hatinya selalu ingat dan ingat kepada Allah. Nah, murid yang hatinya selalu terjaga ingat kepada Allah, maka akan segera mendapatkan undangan, mendapatkan panggilan sampai kepada Allah. Di cekaring kese wong ku lek kepengin usul nang pangeran, sing dijaga kudu loro. Hati harus selalu ingat kepada Allah. Dua, kesibukan amal kita harus sibuk dengan amalan-amalan untuk mendekatkan diri kepada. Nah, tidak ada jalan untuk bisa mendapatkan dua ini selain daripada melakukan uzlah. Uzlah itu penting bagi seorang murid. Bersakit-sakit dahulunya, bersenang-senang kemudian meninggalkan jagongan dulu, baru nek wis berhasil kumpul untuk berdakwah. Nek sampean kudu wayahe yo dakwah katut sampean nggih. Sampeyan ku lebih banyak merenung. Merenung dudu merenung Gusti Allah. Sing direnung niku gegaenane Allah. Sing direnung niku Allah zat yang bijaksana, Allah zat yang maha adil, Allah zat yang maha pengasih dan penyayang. Niku sampeyan renung supaya mboten ngersula, mboten sambat, mboten protes. Terus dengan mengurangi bergaul dengan masyarakat, kamu bisa fokus terus beramal, mendekatkan diri kepada, dan ini akan mengantarkan seorang murid sampai ke hadirat Allah. Karena di dalam melakukan uzlah niku seorang murid akan masuk ke maidana fikrah, masuk ke wilayah lapangan merenung. Nah, dengan merenung ini keutamaannya itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun, satu riwayat 70 tahun, satu riwayat 80 tahun. Jadi utama merenung. Ini dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tafakkaru sa'atin khairan min ibadati sittina sana. Wa fi riwayatin khairan min ibadati sab'ina sana. Wa fi riwayatin khairan min ibadati samanina sana.
berpikir sejenak, sesaat. Loh, ngerenung gegayanane Allah, kemahakuasaan Allah, kemahaadilan Allah, itu lebih baik daripada beribadah selama 60 tahun lamanya, selama 70 tahun lamanya, selama 80 tahun lamanya. Niku cek luwih apian ngerenung. Lah gak ono wong iku sok ngrenung lek gak ngurangi kumpul karo wong. Nek kakek kumpul ambek wong gak iso sing direnung apa. Pasti sing direnung bagian-bagiane nafsu. Nah, niki sing menghambat perjalanan seorang siswa, seorang murid untuk bisa berhasil di sisi Allah. Sampeyan delok kumpul-kumpul karo wong awam niku sing dibahas ngoten. Nah, kalau kita ada berkumpul dengan orang yang bisa menunjukkan kamu menuju Allah, menjadikan kamu selalu ingat kepada Allah, niku dikongkon kumpul. Karena niku tetap bisa menjaga hatimu selalu ingat kepada, selalu sibuk beramal untuk mendekat kepada Allah. Jadi seorang murid itu harus selektif sekali mencari teman bergaul. Salah bergaul dengan teman, maka itu akan menghambat, bahkan bisa mengurungkan perjalanan seorang murid menuju Allah. Iso gatot gagal to niku lek koncoe mboten tepak. Konco niku penting. Sampai niku mlaku lek kepengin tutuk kan kudu golek wong sing wis tutuk nggih. Sing iso mbimbing nuduno nang dalan sampean. Ojo ngawur. Siswa, sampean duwe anak siswa niku kudu diperhatekno. Nggih, carikan kawan-kawan yang soleh. Ini kan cara-cara untuk membentuk agar kita memiliki anak yang soleh-solihah. Bukan hanya di sekolah notok, di ngajek notok, ada banyak faktor. Ngaji niku penting, kudu dibekali ilmu sing manfaat niku penting nomor 1. Tapi ada faktor lain. Kepingin duwe anak soleh, loro, makanan yang kita berikan itu haruslah makanan yang tuh niki sampeyan nyambut gawe ngawur, duwe oleh nyolong ngapusi, duwe manganan, duwe anakan. Sampeyan pakakno anak sampeyan ngajekno ya tetep nopo. Ini faktor-faktor pendukung lain itu banyak. Di siji duwe anak soleh solehah kudu dibekali ilmu yang bermanfaat. 2, diberikan nafkah dari rezeki yang halal. 3, kamu carikan kawan-kawan yang soleh solihah. Lho, koncoe kudu sampean perhatekno anak sampean iku lho sing dikumpuli sapa. Koncone soleh, koncoe bonek kowe aja ini. Koncoe arek mokong dablek lho niku sampean sing krena. Sampeyan gak wis pokok makan iku tok kumpulane sapa gak ngreken. Ya gurung iso dadi soleh. Ya wong lek kumpulane wong soleh insyaallah nggih anak niku ketularan. Nah, kalau kamu tahu anak kamu niku bergaul dengan orang-orang yang tidak baik di sisi Allah, lah segera kamu harus ada tindakan. Carikan kumpulan-kumpulan orang soleh. Selanjutnya yang keempat kuwi duwe anak soleh. Anakmu niku sering-seringen jaen nggih sowan dateng wong-wong sing cedhak dateng Gusti. Jadi seringlah kamu ajak berkunjung ke para ulama, orang-orang soleh. Niku penting. Untuk kepingin duwe anak soleh, anake gak tau dijak nang Pak Yai dijak. Nang ngene Wak Lurah tok saged.
Karena nure Allah, nure Kanjeng Rasul iku dikekno ulama sing wedi nang Allah. Lho kono mungkin nur niku saged mengalir ngoten. Jadi sering-seringlah mengajak anak berkunjung menziarahi para ulama. Gawon nang Pak Yai. Anake gak tau dijak nang Pak Yai. Ketemu Pak Yai ngomong salaman. Lho niku wong biyen-biyen kaya ngoten. Sampe nek ngunjungi Pak Yai oleh suguhan, suguhane niku panganan sing ana berkahe. Jare Nabi lah, takul illa ta'ama taqiyin. Kamu jangan makan kecuali makanan dari orang-orang yang bertakwa. Niku jelas-jelas bersih. Sampe nek ana undangan nang istana, pendopo anake dijak, nang Pak Yai mboten dijak. Panganane pendopo niku duwe gak bersih. Nggih, niku duwe campur. Lah sampe dijak nang Pak Yai anake gak dijak. Yo bapake wis rasa-rasen. Sebab nggih gak ana gengsine, gak ana koyoke, gak ana lho iki lak kliru. Nah ngono kuwi duwe anak saleh kok endi? Jadi wong kuwi duwe anak saleh niku kudu sering nggih dijak nang Pak Yai, gowo nang Pak Yai. Nomor 5 niki wong tuwa ya. Wong tuwa kudu rajin donga kanggo anak. Wong tuwa kudu rajin njaluk dungane wong-wong saleh. Entah wong tuwa kepengin duwe anak saleh bengi turu wae. Wong tuwa dulinan, lah itu yo apa dadi anak saleh. Sampeyan kepengin duwe anak saleh, sampeyan kudu dadi wong saleh. Ngoten lho, ada banyak faktor. Dudu di sekolah notok langsung dadi saleh. Nyambut gawe sampeyan sing genah, sing dipakakno anak iku genah, koncoe golekno kanca sing genah. Sampeyan jak ketemu wong genah. Sampeyan dadi wong genah. Anakmu dongakno jalukno donga wong genah. Lho niku sik kabeh apa jare Allah. Mboten saged serta-merta kita memenuhi persoalan langsung mesti dadi. Mboten saged. Karena semuanya itu mutlak keputusan. Nah, niki pentinge sing kudu diperhatekno lah sing katane kan kepengin anake dadi apik. Tapi dheweke gak njaga koncoe golekno rezeki sing halal, gak tau dijak nang Pak Yai. Kowe gak tau dijalukno donga nang Pak Yai. Gak direken koncoe sapa. Nggih mboten saged. Nggih. Mboten saged pun ta wong sing jangkep. Nggih dikumpul-kumpulno Pak Yai. Kanca saleh jaluk dungane Pak Yai, golek dhuwit kowe kadang sing bleset. Napa melih sampean? Wah, duwe anak saleh sampean tinggal nyambut gawe tok ae. Bengi sampean turu gak tau tangi. Ya gak tau sowan nang Pak Yai, kuwi anak saleh teko endi? Ya sik iku sampean delok sakniki. Anak-anak kula jenengan. Nggih. Nah, wis. Jadi kembali lagi penting bagi seorang murid untuk di dalam tingkah suluknya menjaga dirinya dari kealpaan, kelalaian kepada Allah. Terus yang kedua, menjaga dirinya dari terus sibuk melakukan rutinitas untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dan tidak ada yang bisa mengantarkan murid meraih dua ini. Terus eling Allah, terus sibuk ambil Allah, kejaba kudu ngelakokno uzlah. Kurangi bergaul dengan masyarakat awam. Kurangi jagongan. Karena dengan kamu menyendiri, mengurangi pergaulan itu akan memfokuskan hatimu, membersihkan hatimu dari pikiran-pikiran selain Allah. Karena masyarakat awam itu yang dibahas kebanyakan niku masalah syahwat nafsu. Jadi dengan uzlah yadkhulu malbu sapa murid biya sebab uzlah
maidana fikratin ing lapangan berpikir. Hafal muridu mongko tai murid iku idza kana tatkalane ana sapa murid iku mukhaliton kang nyampuri linasi maring manungsa. Nek murid kok akeh jagongan ae. Kumpulan ya gak ngena kabeh. Maka istaghala mongko ketungkul sapa apa nadru pikirane murid bil maksusati lawan pira-pira perkara kang kasat mata. Tegese sing dibahas urusan dunya. Tapi lek sampean iku sering menyendiri, maka yang kamu tuju ini sesuatu yang tidak terlihat oleh mata, itu jauh lebih dahsyat. Jadi alam gaib ini jauh lebih dahsyat, lebih luas, lebih indah daripada alam kasar ngeten iki. Lek sampean kumpul ambek wong ya ketok ya niki sing dibahas sibuk ambek alam kasar niki. Tapi lek sampean mengurangi bergaul dengan masyarakat, sibuk dengan menyendiri, beribadah kepada Allah, merenung kepada Allah, nanti kamu akan dibukakan keadaan alam yang lain. Dah itu jauh lebih indah, jauh lebih luas. Ada alam dunia nih ngeten iki pun alam kasar nih, sempit. Lho kok saged luas nggih? Tak andani jumlahe menungso. Nggih. Inna bani adama min usuril jinni. Niki turine dawuh Rasul. Saat temene jumlahe anak manusia itu hanya 1/10 jumlahe jin dan jadi alam gaib kan apa-apa manusia ini akeh dunya sing jembar terus yo apa jumlahe apa aduh ya alam gaib iki gak ono nek gak dibuka alam gaib ngeten iki kecuali kamu nggih mengurangi bergaul dengan kamu harus memperbanyak menyendiri. Kalaupun kamu bergaul, harus bergaul dengan orang yang bisa selalu membimbing, menuntun kamu ingat kepada fala yatafakkar mongko ora bisa berpikir apa kalbu atine murid illa fiha kecuali ing dalem maksusat iku akibat banyak bergaul. Wala yazalu lan ora gengsir-gengsir sapa murid iku nadhiron kang angen-angen illa li alam syahadati kecuali angen-angen alam syahadah. Alam syahadah ini alam dunya. Jadi ono alam syahadah, ono alam gaib. Alimul ghaibi wasyahadah. Allah zat yang maha tahu apa saja yang ada di alam gaib dan apa saja yang ada di alam syahadah. Alam syahadah ini alam dunia yang bisa dilihat oleh kasat mata. Yang bisa dilihat oleh mata, yang kasat mata niku lho ya. Sing kena sampean delok. Niku alam syahadah. Syahadah itu artinya melihat. Diwong nek kaken kumpul karo wong, niku sing didelok nggih bagian alam syahadah niki tok muter ae teng mriki. Niku umume wong niku ngoten. Sing dikejar iku donya mawon. Nggih, jarang sekali menungso ngejar alam akhirat niku. Undi nek gak hanya bisa dihitung dengan jari. Jadi ini kalam hikmah tidak mutlak menyuruh kita jauh dari manusia, tidak. Yang dituntut bagi seorang siswa murid itu harus selektif sekali. Umpamane sampean bergaul itu harus betul-betul dengan orang yang bisa membimbing kamu menuju boten sembarangan kumpul. Siji karo nek wong wis usul nggih, nek wis lulus kumpul ana kabeh. Sebab kumpul ambek sapa wae gak ngefek. Atine niku sampun mapan nang Gusti. Nah niki nek guru-guru sing wis lulus-lulus niku nggih, wong-wong sing wis ma'rifat billah, mereka itu disuruh bergaul karena dengan bergaul itu akan membawa manfaat dengan banyak orang. Nggih, niki gaya balik, lek murid aja kumpul dhisik. Engko lek wis berhasil baru kumpulo. Ngoten lho. Jadi jangan sibuk mencari ketenaran, kepopuleran, keterkenalan.
popularitas sik kayak murid gopo ngadep kamera. Gopo nopo tenar lewat kon niku sik gawe iso apa-apa, kon niku cilik, kowe tak lak nyitos sik. Ya. Kon niku lek wis mateng, lho niku baru kok biarkan Allah yang akan menjadikan kamu terkenal. Gak kon golek terkenal. Kalau kamu ingin segera terkenal secara instan, pasti itu tidak akan bertahan lama. Sekejap saja akan kembali seperti semu. Niku sing kepengin sukses secara instan niku. Nggih, gak gelem lewat tirakat, gak gelem lewat uzlah, gak gelem lewat wiritan istiqomah jejeg. Wah, terus wiro jejeg oleh setahun rong tahun kudu muwarai ya. Ini memang nafsu ngoten niku ngejak. Wis kon ku ayahe ku suwen kon wis ngaji 5 tahun 10 tahun wis saiki kon kudu nggae serban, kudu nggae kulum. Akhirnya hanya sekejap. Memang ketokane berhasil, setelah itu akan kembali seperti itu. Ojo metu sik. Kalau ingin pasal yang 11. Nggih, tanamkan dirimu dalam ketidaktenaran. Nggih. Karena filosofinya tidak ada tanaman yang bisa tumbuh dengan sempurna dan mengeluarkan buah yang sempurna yang mana akarnya tidak tertanam. Wit-witan niku nggih, lek oyote mboten dipendem niku mboten saged dukur. Nggih, gampang roboh, kait ngadeg dukur didik roboh. Tapi lek oyote niku tambah jeru, tambah nyingite, tambah nemen nyingit-nyingit gak mau terkenal, gak mau ngedep kamera, gak mau ngedep berita, gak mau sampean jowo hati-hati. Nah, wit-witan royote tambah jeru niku dukure tambah. Dadi kok sing dukur-dukur, woi gede-gede niku oyote jeru. Artinya seluruh, tidak sibuk mencari ketenaran, tidak sibuk mencari popularitas, kemasyhuran, keterkenalan. Murid kok gopo dikenal wong. Nggih, murid iku sibuke kudu ngabekti njaga pelajarane, istiqomahe. Mesti niku. Fa idza tazalahum mongko tatkalane melakukan uzlah sapa murid hum ignas. Ketika seorang murid menjauh dari manusia in akasa, mongko dadi kebalik apa al-halu tingkah, akhirnya dadi malik. Sing asale sampe nek kumpul ambek wong sibuk mikir alam dunya, lek wis kate sering menyendiri, kamu sibuk dengan alam akhirat. Nah, nek sibuk ambek alam akhirat digowo sampean kali menuju Allah. Lho niki lek sik durung ana sing bimbing lho nggih. Nek durung ketemu guru. Mangane murid itu kudu duwe guru, lek sampean gak duwe guru pasti gurune setan. Nggih niki turune para wali Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Man la syaikha fa syaikhu syaitan. Siapa yang dalam meniti karir menuju Allah tidak ada seorang guru, maka pasti di situ setan akan muncul dan terus mengganggu kamu seolah-olah guru dituntun sampai setan. Koyokane bener iki salah. Kayak nopo kula dereng ketemu guru, untuk bisa mendapatkan guru sampean kudu istiqomah. Terus kedua memperbanyak berselawat kepada Rasul, nanti akan ditunjukkan oleh Allah. Dituntun sampean gini. Nang ngene nggih wong-wong sing iso nonton nang sampean. Lho ora dipethukno sampean cocok baru berangkat. Nek durung hati-hati aja kumpul. Sampeyan sing akeh maca selawat, sing akeh zikir, sampeyan dipethukno guru nggih. Nek kepethuk guru, sampeyan jangan banyak menyendiri. Tapi harus banyak intensitas kumpul karo guru. Nggih, jangan menjauh, terus duduklah bersama guru. Nggih. Karena dia akan menjadi pembimbing kita, pembimbing rohani kita sampai menuju kepada Allah. Wajala lan mlaku apa qalbu atine murid fi alamil ghaibi, ing dalam alam ghaib. Faqad jaa monggo teman-teman wis teko fil khabari ing dalam hadis Kanjeng Nabi. Apa sing wis teko keterangan tafakkur sa'atin khairun min ibadati sab'ina sana. Tafakkaru sa'atin utai berpikir sesaat iku khairun luwih bagus min ibadati sab'ina ketimbang ibadah 70 apane sanatan taune. Niki keistimewaane berpikir.
Lah gak ono wong iso berpikir kecuali melakukan uzlah. Wakilah lan den aturaken li Ummi Darda maring Ummu Darda. Apa sing den dawuhna ma iku apa? Kana ana apa ma iku Abdullah amali Abi Darda. Luwih utama-utamane pira-pira amali Abu Darda. Nggih niki Ummu Darda itu garwane sahabat Abu Darda. Ketika Abu Darda meninggal dunia, para sahabat ingin mengorek keterangan tentang khalianya Abu Darda, karena beliau orang yang istimewa, dekat dengan Allah. Dikorek keterangan, bunyai nek jarum sakniki. Nggih Abu Darda, kenapa sih lelampahi Pak Darda biyen sewaktu hidup? Ditanya kali para sahabat-sahabat liyane, ya apa jawabe? Qalat jawab sapa Ummu Darda, at-tafakkuru yaiku sering Jadi Abu Darda niku gawene lek wis mari ibadah niku mboten teng pundi-pundi. Mlebu nang omah kono merenung. Ya. Jadi berpikir itu istimewa. Sampeyan berpikir nikmat-nikmat Allah sing wis dikekno nang awak sampean. Lho, niku min afdhalil ibadah jarine Khalifah Umar bin Abdul Aziz. At-tafakkuru fi ni'amillahi min afdhali ibadatillahi azza wajalla. Kamu merenung tentang nikmat-nikmat Allah yang telah diberikan kepada kamu, itu adalah lebih utamanya ibadah kepada Allah. Nah, turine Syekh Bisru Al-Khafi. Ini seorang wali. Beliau kelahiran 150 Hijriah. Niki mengatakan lau tafakkarun nasu fi 'azamatillah ma asallaha azza wajalla. Andai seseorang manusia itu mau merenung tentang kebesaran Allah, kemahakuasaan Allah, niscaya manusia itu tidak akan durhaka kepada Allah selama-lama. Nah sampeyan sing dipikir badokan ae terus opo diambe pangeran. Ya mulai seru mikir Gusti Allah sing gawe gunung, sing gawe langit, sing gawe bledhek, gawe langit gathik sangga bumi sakmene omboe. Nggih, dihamparkan luas, gawe segara sakmono, gelem renung niki. Nggih, iki gaenane koyo ngene, mendani ya Gusti. Wedi sampean. Nggih, mboten nuruti perintah ya Allah, mboten ngedoelake wedi. Lho niki lho, ini betul. Andai manusia itu mau merenung keagungan dan kemahakuasaan Allah, ma'asallaha azza wajalla, pasti manusia itu tidak akan durhaka kepada Allah. Nah, seorang Ka'bul Akbar niki wong sing menangi Nabi tapi durung iman. Beliau iman di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Nah, tadi beliau tidak bisa dikatakan sahabat, beliau tabi'in. Karena seorang sahabat itu orang yang pernah hidup di zaman Nabi dan dia beriman kepada Rasul niku sahabat. Nah, Ka'bul Akbar iki menangi zamane Nabi tapi durung iman. Imane niku saat Khalifah Umar bin, makanya dia termasuk tabi'in. Nah, Ka'bul Akbar pernah mengatakan, man arada syarafal akhirati falyuksir minat tafakkur. Siapa yang menginginkan kemuliaan kehidupan di akhirat, falyuksir minat tafakkur, maka hendaknya dia saat di dunia banyak merenung kekuasaan Allah. Ku nek sampean kepengin mulya, sing akeh merenung kegaenane Allah, kemahakuasaan Allah, keadilan Allah, akhirat sampean mulya. Nih, lah gak ono wong iso akeh merenung nek gak menjauh dari pergaulan. Nah, qalat wa dzalika utai mengkono tafakkur iku li anna krana sedune tafakkur iku yasilu bisa tumeka sapa murid bi sebab tafakkur ila ma'rifati haqaiqil asyai maring ngawuri pira-pira hakikate pira-pira suci-suci. Dengan banyak merenung maka kamu akan bisa mengetahui hakikat segala sesuatu. Wa ila ta'dimillahi lan saged ngegungno ing Gusti Allah. Wa ta'dimi kulli ma lan saged ngegungno saben-saben perkara yurdihi kang dadekno ridho apa mahu ing Gusti Allah. Ayab alu mongko
bisa nglakoni sapa murid hu ing ma. Dengan berpikir kamu bisa mengagungkan apa-apa yang bisa mendatangkan ridho Allah, salat, poso, sembahyang, wiritan. Akhirnya sampean kepingin ngelakon. Wa tahqiri kulli ma. Lan dengan berpikir kamu bisa merendahkan saben-saben perkara yuskitu kang dadekno bendo apa ma ing Gusti Allah. Faya jetanibu mongko nuli ngedoi sapa murid ing ma. Akhirnya roh iki dilarang ambek pangeran, iki dibendo pangeran, dimurkoi pangeran. Akhirnya mboten dilakoni, didoi. Kepingin niku hasil dari merenung. Ayat tauliu lan bisa ningali sapa murid bi sebab tafakur ala khafaya afatin nafsi ing atase pira-pira samare, pira-pira penyakite hati lo. Dengan banyak merenung, menyendiri, kamu akan sibuk mencari aib sendiri daripada sibuk mencari aib orang. Wong lek sekaten kumpul ambek wong sing dibiji niku wong lali biji awake. Tapi lek wis sering menyendiri, seuzlah sibuknya mencari kesalahan. Lho wong berhasil iku wong sing terus goleki kekurangane awake, lek wis nemu dilakukan berbaik, lah akhir dadi wong berhasil. Nggih. Wa gururi dunya lan slamet sangka pembujuke donya. Niku pentinge napa uzlah. Hal ini juga ditegaskan oleh seorang wali besar Sahal bin Abdullah At-Tustari. Al khairu kulluhu fi arba'ati asya. Kebaikan itu semuanya hanya berkumpul pada 4. Asumtu. Yang pertama menjaga mulut, jangan banyak ngomong. Wong kepingin apik niku aja akeh omongi. Nomor loro wal uzlal niki. Yang ketiga wasahru. Yang keempat wal ju'u. Jadi 4 ini kunci kebaikan. Banyak diam, banyak menjauhi bergaul dengan masyarakat umum, akeh weteng luwine, akeh tangi bengine. Ini kunci berhasil. Asumtu wal ju'u wasahru wal uzlatu. Diem, perut lapar, bangun malam, mengurangi bergaul dengan masyarakat umum. Muga-muga kula jenengan kali Allah terus dituntun, dibimbing. Sing durung ketemu guru muga-muga dipedhukno guru rohani. Lah lek wis kepedhuk muga-muga iso istiqomah. Puncaknya semoga kita termasuk orang-orang yang sampai kepada Allah, orang-orang al-aribillah seperti beliau sing aran kitab niki Al-Aribillah Tajuddin Ahmad Ibnu Athaillah. Beliau memaparkan teori-teori beliau. Mudah-mudahan bisa kita laksanakan di lapangan, bukan hanya teori. Amin Allahumma amin. Allah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billi wal walidayya amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil 'azim. Salatan taqulu lana biha wa ridha taysira tughliqu biha takunu lana biha waliyya wa nasira anta waliyuna. Allahumma maghfiratuka awsa bi dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hanan ya Manan ya Badi'as samawati wal ardh ya dzal jalali wal ikram ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ya Allah ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'in ya Rahim ya Wadud aghnina bi halalika an haramik wa bi ta'atika an masyid wa bi fadlika man syid. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Allahumma ya Allah nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika. Allahumma ya Allah inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuballighuna ila hubbik wa anta tubu alaina wa taghfir lana tarhamna wa idza aradta bi qaumin fitnatan faqina ilayk. Allahumma ya Allah inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata da'imah fid dini wa dunya
سيدنا محمد اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجينا برحمتك من القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلنا مقيمي الصلاة وذرياتنا ربنا تقبل ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين يوم يقوم رب أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا ربنا يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة مع الراحة لقلوبنا أبداننا السلامة والعافية في ديننا ودنيانا إنك على كل شيء قدير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان